Kepala lu ngeres banget, Sil. Kayak tempat tabunan. Ini sapuiton. Gak usah ketawa lu. Terusin. Iya. Ngapain sih lu? Rambut lu bau oli, Sil. Kalau ubin bengkel. Ngehe lu, John. Ampun, Kanjeng Ratu. Ampun. Mending beli kopi lu sana, warung Poleha. Mana Iya, John. duitnya? Biar kita ada inspirasi nongkrongnya. Oh, lu kayak tahu-tahu inspirasi aja lu, Ton. Ya elah lu, John. Oh. Wih, Gua kopi mik. Punya duit dia. Gue black kopi. Black kopi itu segelas 25.000. Ini duit cuma 10.000. Mana dapet? Ya udah deh, kopi hitam. Iya, kalau kopi hitam baru dapet. Ya udah sono di. Ya udah, gue beli dulu ya. Yang bener apa lu? Udah bersih. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Selamat pagi Pak RT. Juleha, selamat pagi juga. Pagi-pagi mau kemana? Biasa Pak, ngantor, mencari sesuap nasi. Saya kan nggak ada yang nafkahin. Oh iya. Ah, Juleha, mau nggak kalau Pak RT yang nafkahin Juleha? Pak RT bisa aja. Pak RT, itu yang baru masuk siapa? Bini Oh. baru ya. Sembarangan. Itu anak saya, Cindy. Sekarang dia tinggal di sini. Kemarin-kemarin dia tinggal di Jawa Tengah sama neneknya. Pantesan saya nggak pernah lihat. Ngomong-ngomong, Pak RT udah beli kambing belum buat kurban? Ntar lagi kan lebaran haji. Oh iya ya. Untung Juleha ingetin. Untung ada Leha. Pak RT, kalau mau beli kambing, belinya di peternakan Tuan Takur. Emang kenapa harus di situ? Di sana itu Pak RT kambingnya bagus-bagus, montok-montok, sehat-sehat lagi. Terus nih yang paling penting, harganya terjangkau. Oh gitu. Ya udah, nanti Pak RT nyuruh Cindy untuk beli kambing di peternakan Tuan Takur. Ya udah deh kalau kayak gitu, Leha nganter dulu ya Pak RT. Hati-hati Leha, tetap semangat ngantornya. Iya Pak RT. Tai kotok sekontainer, montok bener. Mana sih ini Poleha? Dah buset, udah di sini aja lu John. Buset, dari mana aja sih lu, Po? Jam segini baru buka warung. Ini waktu yang tepat untuk menikmati secangkir kopi di pos. Sambil ngeliat cewek-cewek berangkat kerja, tahu kagak? Oh, buka warung, ah. Bantuin nih. Ini cepet. Lagian ya, lu itu pagi-pagi bukannya kerja cari duit. Ini malah ngopi di pos. Udah buruan bikinin kopi 3. Kopi miknya 1, kopi 2-nya, kopi hitamnya 2. Ya, Po. Ntar gue beres-beres warung dulu. Udah sini saya bantuin beres-beresin. Ya udah nih. Gua kata kali libur lu, Po. Kagak lah. Siangan lu ini buka. Apa biarin, yang penting buka. Cindy, mau kemana? Mau ke peternakan Tuan Takur, disuruh Babe beli kambing. Abang anterin ya, abang temenin. Boleh, Bang. John, kopi lu nih. Iya, Po. Bentar ya, Cindy. Iya, Bang. Kopinya biarin, taruh di sini aja dulu. Nih duitnya, kembaliannya ambil aja. Dah kembalian 1000 doang lu ngomongnya. Wih, udah jangan berisik ah. Idih, gaya banget. Ayo Cindy, kita beli kambing. Ayo. Sil. Hah? Lu masih inget nggak? Dulu kita pernah ke pasar malam, naik kora-kora. Terus lu jatuh, kepala lu terpental. Bocor dah. Ah, yang bener lu. Gua kagak inget. Waktu kapan? Bener kata dokter. Ternyata Sisil gegar otak nih. Waktu kapan itu kejadiannya? Enggak Sil, gua juga lupa. Koplak. Tumben lu berdua. Si Joni mana? Tadi saya suruh beli kopi dia ke warung Poleha. Sampai sekarang belum balik. Oh iya, gue punya misi sama lu berdua nih. Misi apaan, Bos? Nanti lu pergi ke peternakan Tuan Takur. Lu borong kambing semua yang ada di sana. Bos mau ternak kambing? Gue mau korban kambing saat Idul Adha nanti. Buat semua warga dan kampung sini. Nih duitnya. Duit semua ini? Iya. Gua aja yang bawa, Sil. Capek lu nanti. Ya udah, OTW kita. Yaudah yuk. Bos, tinggal dulu ya. Oke, hati-hati. Wah, lagi pada ngumpul nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rajin banget Juleha, bersih-bersih terus. Iya Pak RT, kebersihan kan sebagian dari iman. Oh, iya ya. Maaf nih Leha, Pak RT mau nagih iuran sampah bulan ini. Ya Pak RT, Leha belum ada duit. Tuh lihat, belum ada yang jajan di warung Leha. Pak RT, gimana kalau bayarnya bulan depan? Ya udah, terserah Leha aja. Mau kapan kek bayarnya? Pak RT, makasih ya Pak RT yang ganteng. Baru kali ini ada cewek yang bilang gue ganteng. Mana ceweknya montok? Iyalah, siapa dulu Juleha, janda montok dan paling cantik di kampung ini. Tapi kalau dipikir-pikir Pak RT ganteng juga ya. Asal jangan dipikirin aja. Kalau dilihat-lihat, apalagi sampai kelamaan ngeliatnya, bisa jatuh cinta sih Leha. Kok Pak RT bisa tahu apa yang Leha omongin? Padahal kan Leha lagi voice over alias bicara dalam hati. Pak RT dari mana mau kemana? Saya dari rumah mau ke kelurahan. Sekalian nagih ke warga iuran sampah bulan ini. Oh, Pak RT udah beli kambing? Saya udah nyuruh anak saya Cindy untuk beli kambing di peternakan Tuan Takur. Oh, pantesan tadi si Cindy pergi sama si Joni. Apa? Sama si Joni? Iya. Emang kenapa sih Pak RT kalau denger nama Joni tuh shock banget dah? Gimana nggak shock? Saya udah negor anak saya si Cindy, jangan suka gaul sama si Joni tuh, anak begajulan kayak gitu. Ih, nggak boleh seuzon Pak RT yang ganteng. Dosa tahu. Istighfar. Astagfirullahaladzim. Tuh kan makin tambah ganteng deh. Pak RT, ngomong-ngomong mau kopi nggak nih? Ah, nggak usah. Saya mau langsung nagih iuran sampah ke semua warga. Ya udah deh kalau kayak gitu. Silakan Pak RT. Terima kasih cewek yang cantik dan montok. Apa nih sini ribet ya? Iya nih, Udah Bang. biarin sini abang aja yang bawa. Emang abang bisa? Ah, baru tibang kambing. Janda aja. Abang bisa tarik. Ayo. Bisa nggak, Bang? Ayo. Ih, Apa sih sih? No, lu lihat. Si Joni sama cewek. Lah, emang kenapa? Udah lu nggak usah banyak tanya ah. Aduh, Cindy mules banget, Bang. Kamu konstruksi? Kamu kontraksi? Udah bukan berapa? Ini mules karena bukan mau lahiran, Bang. Ini mules karena mau BAB. Udah jangan banyak tanya. Nanti tuh kambing taruh ke rumah Pak RT aja ya. Udah Cindy mules. Waduh. Ah. Kemana ngantrininnya ini gua? Kan gua nggak tahu rumahnya Cindy. Masa nih kambing gua kasih Pak RT? Aduh, bikin puyeng kepala gua aja nih kambing. Gua cancang lo di sini lo. Aduh. Ampun, nih kambing satu doang juga. Nyusahin bener loh. Ah. Ini gue istirahat dulu dah di sini.